Bonswar, i en plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Zedi le 1er Zen. Parey labitid, nou vwar bann gran tit pour konmanse. Zis 6 mwan apre ki gouvernman Ameriken ti'n anonse ki i pe evalye posibilite ouver en lanbasad Sesel, ozordi lanbasad Ameriken in reouver ofisyelman. Fon Monneter Enternasyonal, IMF, in aprouv de fasilite finansman pour Sesel pour anviron 102 milyon dolar. Pran zot letan pour grandi e fer bann bon swa i mesaz ki Prezidan Larepiblik in dir avek bann etidyan lekol segonder Perseverance dan en seremoni pour komemor 5 an depi ki sa lekol ti ofisyelman ouver. Set lorganizasyon non-gouvernmantal in partisip dan premye Lafwar Losean avek bi edik manm piblik lo lenportans proteksyon e konservasyon losean. Alavenir, Komite ICCP i oule annan en federasyon peser isi Sesel, me pour lemoman i napa ase peser ki manm dan bann lasosyasyon peser. Nou vwar bilten an detay aprezan. Lanmerik in reouver son lanbasad Sesel. Se pandan en seremoni kot zot biro Oliaji Trade Center ki Lanmerik in reetabli en prezans permanan Sesel apre en labsans 27 an. Pandan sa bann letan, se lanbasad Ameriken baze Moris ki ti responsab pour tou lesanz ant Sesel avek Lanmerik. En nouvo chargé d'affaires in osi ganny apwente konman responsab sa lanbasad ziska ler zot apwent en nouvo anbasader. Moman for seremoni louvertir lanbasad Ameriken se ler riban ti koupe pour senboliz prezans diplomatik permanan gouvernman Ameriken lo later Sesel apre en labsans 27 an. Reouvertir lanbasad in fer dan prezans Prezidan Wavel Ramkalawan, Vis Prezidan Ahmed Afif, Spiker Lasanble Nasyonal, Sef Ziz, lezot o zofisye le trwa brans gouvernman e manm kor diplomatik. E Depite Sekreter Deta Ameriken pour Zestyon ek Resours, Richard Verma, ti'n fer sa deplasman pour vin Sesel pour temwanny sa moman istorik dan relasyon diplomatik ant Sesel ek Lanmerik. Se zis 6 mwan pase ki gouvernman Ameriken ti anonse ki i pe evalye posibilite reouver en lanbasad Sesel. Msye Verma i dir ki sa desizyon pour reouver lanbasad in vit akoz lenportans ki Losean Endyen i annan pour Lanmerik. I think it shows our commitment to working in this area across all of the various domains. We have ramped up our work in the Indian Ocean and Pacific really over the last decade. But this focus on the Western Indian Ocean is of particular importance. And I think, you know, the physical presence is not only symbolic, it allows us to do a lot of things as well. Work on exchange programs, work on deepen our security exchange and training. Dan son diskour pandan seremoni louvertir lanbasad, Minis responsab pour Zafer Etranzer, Sylvestre Radegonde, ti retras diferan sekter kot Sesel ek Lanmerik in e pe kolabore ansanm lo la. I dir ki reouvertir lanbasad i toudmenm en fason pour le de pei rekalibre zot relasyon. Seychelles and the United States have a long history of partnership. We have worked together on a wide range of issues, from promoting democracy, the rule of law and human rights, to protecting the environment and ensuring regional security. The reopening today of the US Embassy in Victoria is a clear testimony of our mutual commitment to deepen our partnership and strengthen our bilateral relations. We are, as you've stated yourself, resetting our relations. I say recalibrating. This government came into office in October 2020. We have worked to enhance the bonds between our two countries. While we may from time to time have a divergence of views on certain issues, that does not detract in any way from the strength of the partnership. With the reopening of the US Embassy in Victoria, expectations are high. Very high. Msye Verma in endike ki i dan plan gouvernman Ameriken pour ki Seselwa i kapab fer prosedir viza isi menm, olye bezwen al Moris. We are trying to reduce the number of people that actually have to go for an interview. So those categories of visas that require an interview are actually down to just one or two categories. We understand that's still requires a trip to Mauritius. So give us an opportunity to set up shop here with an embassy, and then let's see what the next phase brings. But I go back to Washington with an understanding that this is an important priority. And again, you know, when you look at what an embassy is there for, it is really there to serve the people. Sesel ek Lanmerik ti etabli relasyon diplomatik an 1976. Ansyen lanbasad Ameriken ti fermen an 1996 e baz Air Force Ameriken, Tracking Station, La Misère, ti fermen en an pli tar. En chargé d'affaires, James Donegan, in ganny apwente konman responsab sa lanbasad ziska ler en anbasader i ganny nonmen. E dan kad son vizit travay Sesel, Depite Sekreter Deta Ameriken pour Zesyon e Resours, Richard Verma, ti osi rann en vizit kourtwazi Prezidan Ramkalawan State House. Anbasader Ameriken baze Moris, Henry Jardine, nouvo chargé d'affaires lanbasad Ameriken isi Sesel, James Donegan, lezot zofisye Departman Deta Ameriken e zofisye militer ti akonpanny Msye Verma pour sa rankont State House. Letan i ti pe koz avek lapres lo son rankont avek Prezidan Ramkalawan, Msye Verma in dir ki louvertir sa lanbasad i senboliz en nouvo letap dan ranforsman relasyon bilateral ant Sesel avek Lanmerik. The opening of our embassy here, which I think is a significant show of our support and commitment to the Seychelles. Also, we talked about all those elements of our relationship, our economic relationship, our security partnership, our partnership on climate change, and the people-to-people ties that hold our two countries together. So I'm really excited about the work we've done in the past, but I also think this is a chance to restart and reset our relationship to make it even stronger in the years ahead. E pli boner bomaten, Msye Verma ti osi zwenn avek Minis responsab pour Zafer Etranzer, Sylvestre Radegonde, e Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka, pour diskit plizyer laspe korperasyon bilateral ant Sesel avek Lanmerik. E Msye Verma i dir i Sesel pour en vizit travay en zour e sa rankont kot Maison de Quincy ti en loportinite pour Sesel avek Lanmerik diskit bann nouvo domenn lesanz. Board Egzekitif Fon Monneter Enternasyonal, IMF, in aprouv en laranzman 3 an pour Sesel anba Extended Fund Facility, ekivalan 56 milyon dolar Ameriken. In osi aprouv en laranzman 3 an anba Resilience and Sustainability Facility pour en sonm 46 milyon dolar. Lo son sit web, sa board IMF i dir ki anba sa fasilite EFF avan aprouve an 2021, Sesel in fer progre sibstansyel pour reetabli soustenabilite makroekonomik apre ki'n ganny tape for par pandemi COVID-19. In dir ki sa nouvo EFF pou batir lo sa progre e mentenir stabilite makroekonomik, ogmant krwasans e ranforsi bann polisi fiskal ek moneter. I azoute ki sa Resilience and Sustainability Facility pou siport azanda Lotorite Sesel pou ogmant rezilyans kont sanzman klima, eksplwat konbinezon avek lezot sours finansman ofisyel e pou ede ganny plis finansman prive pour lenvestisman ki annan pou fer avek klima. Minis pour Finans, Planifikasyon Nasyonal ek Komers, Naadir Hassan, in akeyir sa laprouvasyon an dizan ki IMF in montre ki in en partner solid e fidel pour Sesel toudilon problenm ekonomik ki pei in pas ladan. E ki gouvernman i egalman rekonesan anver IMF pour rekonnet vilnerabilite nou pei avek sanzman klima e sa gro kou ki pei i bezwen peye pour ranforsi rezilyans anver bann tel fenomenn. Dan rankont ki ti fer yer, Konsey Minis in pran plizyer desizyon, parmi in annan laprouvasyon pour serten lamannman dan lalwa 13yenm mwan saler pour sa bann prosen lannen. Vis Prezidan Afif i dir ki serten sa bann desizyon i pou donn bann anplwayer ase letan pour travay lo fason ki zot pou fer sa bann peyman, e lezot desizyon i dan lavantaz bann anplwaye. 13yenm mwan, parey zot konnen, ozordi i baze lo lanmwatye sa 13yenm mwan, i baze, i fiks, i obligatwar, e lot porsyon i i baze lo performans. Desizyon ki gouvernman in pran, se pour sa lannen e sa prosen de lannen, i pou reste parey. Me nou panse pour dir apartir 2026, e nou panse, rezon nou pe mazin pour sa prosen dezan edmi, se pirman ki i a donn tou anplwayer letan. Parski nou'n vwar pour dir pa tou anplwayer ki'n ganny sans letan devlop en sistenm appraisal kot zot konnen performans, zot etabli bann kriter ki kler, zot etabli bann fason pour mezir performans pandan sa bann letan. Zot tou zot ava'n ganny sans etabli sa. E alor, apartir 2026, antye sa saler, prezan li pou baze lo performans, pa 5%. E i pou mandatwar. Ozordi, i annan en restriksyon lo bann dimoun ki ganny en 13yenm mwan, par egzanp, si ou'n travay mwens ki en an dan sa landrwa, ou pa pou gannyen. I osi annan en limitasyon lo lekel ki kapab ganny en 13yenm mwan. Mon krwar tou dimoun par lao 45 450 roupi, zot pa ti obligatwar pour zot ganny en 13yenm mwan, la i pou vin obligatwar pour zot osi kapab ganny en 13yenm mwan. Tousala pou reste tax free. Wi, petet zis pour fer kler ki sa prorate ki nou'n tonm dakor lo la, savedir si ou'n travay mwens ki en an, i efektiv apartir sa lannen. Sa limit osi, 45 000, i aplikab apartir sa lannen. E lo size lavant later avek etranze, Konsey Minis in pran desizyon ki sa moratwar ki ti vin an plas an 2021 pour met en poz lo lavant bann propriyete rezidansyel avek etranze i kontinyen. Vis Prezidan Afif in dir ki sa i ava donn gouvernman plis letan pour analiz sa marse pli o profon. Be, alor, gouvernman la in deside ki letan in arive ki nou devret kontiny sa polisi pour le moman, parski nou krwar pour dir marse ankor ase difisil, me antretan, regarde ki lenpak sa i annan lo bann pri. E konsider, pa pour enplimant toudswit, konsider bann opsyon, petet demen, ki kapab ganny enplimante. Par egzanp, ou pa dir en moratwar total, personn pa kapab vann propriyete avek en etranze, me petet ou a met en limit lo la. Petet ou a kapab dir, par egzanp, si en etranze i aste en later, ki apre en serten letan, ki sa etranze i kapab zwir sa later, sa later i retourn pour Leta. I pa pou reste pour leternite dan lanmen en etranze. Nou a rod en laranzman, en fason legal. Nou pa'n tonm lo en mekanizm pour fer sa. Selman, sa se bann keksoz ki nou kapab etidye pandan ki sa moratwar i kontinyen egziste, pour ki bann pri i kapab ganny tenir a en nivo abordab. Mon pe zis dir sa konman bann posibilite ki demen. Konsey Minis in osi pran desizyon pour fer en lanterman deta pour Larsevek Emerit French Chung Him. Sa lanterman pou fer le 9 Zen e paviyon pei pou an bern. Touzour konsernan desizyon ki Konsey Minis in pran, in osi diskit lo propozisyon pour transform lekol segonder Perseverance dan en sant vokasyonnel pour bann etidyan o nivo S4 ek S5. Desizyon ti'n ganny pran depi lannen pase pour ki nou bezwen en lenstitisyon ki apel en lekol vokasyonnel, kot bann marmay, parey nou ti annan lontan, ti apel Modern School, dan lepok 40 an, 50 an pase. E sa i a donn posibilite bann marmay ki pa neseserman annan tou sa abilite akademik, me selman i kapab aprann en metye byen boner, a laz S4, S5. E lide se ti annan en lekol vokasyonnel. Alor, gouvernman ti'n fini pran desizyon. La nou'n finaliz lo lekol segonder Perseverance, e desizyon ki ti'n ganny pran, se ki Zanvye, apartir Zanvye 2024, zot pou konmans pran 500 etidyan, lannen answit, 1000 etidyan. E ki mannyer zot pou fer sa? Zot pou pran bann etidyan sorti dan diferan lekol lo Mahé, ki zot kriter se zot anvi al dan sa kalite formasyon, S4, S5. E lekol segonder Perseverance, sa bann, vi ki prezan sa lespas pou ganny pran par sa lekol, zot pou ganny redeplwaye dan bann lezot lekol. Pour annan serten marmay dan sa bann lekol, zot pou ganny anvoye, par egzanp, Belonie, La Rivière Anglaise avek Mont Fleuri. Prezidan Wavel Ramkalawan pe enplor bann zanfan pour pran zot letan pour grandi e fer bann bon swa. In dir sa dan seremoni laniverser 5 an lekol segonder Perseverance bomaten. Osi prezan dan sa seremoni ti Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, osi byen ki toulede sekreter prensipal pour ledikasyon e lezot envite distenge. Ti annan en espes lafanfar 5 an pase, kot tou ti konmanse, kot tou ti konmans devlope, kot nide ti ganny partaze. En ansenyan sa lekol i resit en poenm dedye pour sa lekol a lokazyon son 5enm laniverser. Sa i vedir ki sa lekol ti ofisyelman ganny rekonnet konman 11enm lekol segonder Sesel le 1er Zen 2018. Direktris sa lekol, Marie-May Intep, i dir ki pandan sa 5 an, sa lekol in akonpli bokou. Lekol Ile Perseverance Segonder i devret en lenspirasyon pour bokou ki ozordi pe fer en nouvo konmansman, me ki pe annan dout lo son kapasite pour reisi. Mon enplor zot ozordi pour servi loportinite ki zot pe gannyen pour aprann e grandi. Letan lasosyete pou get zot dan lefitir, zot pou war temwannyaz en adilt asezonnen, bati e enn ki pe fer en diferans. Pandan sa seremoni, bann ansyen etidyan S5 sa lekol ki'n fer vreman byen dan zot legzanmen IGCSE in ganny rekonnet pour zot lakonplisman ki'n kontribye pour elev repitasyon sa lekol. Depite pour Letid kot sa lekol, Savio Gobin, ti prezant sa bann etidyan avek en kado. E sekreter prensipal pour servis ledikasyon, Myrna Hulantin, e direktris sa lekol ti devwal Wall of Fame pour sa lekol. Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, in demann bann etidyan pour reste touzour atantif e obei bann adilt ki partaz bann bon legzanp dan lavi toulezour. Kan en zanfan i vin o monn, sa nesans i en moman lazwa pour son fanmir. E sa nouvone i en senbol lespwar, pa zis pour son fanmir, me osi pour lasosyete. Zanfan, sa fraz, senbol lespwar, sa ki nou anvi dir avek zot, zot enn nou senbol lespwar. Sa bann adilt ozordi pe travay pour zot. Zot paran pe travay pour zot. Bann ansenyan pe travay pour zot. Bann leaders pe travay pour zot. Me sa bann leaders, zot paran, apre en serten letan pou vin lo laz, i annan ki pou kit nou. I annan ki pou vin pli vye. Me se zot bann zanfan ki pou pran sa plas. Lo son kote, Prezidan Wavel Ramkalawan in enplor bann zanfan pour pran zot letan pour grandi e fer bann bon swa dan zot lavi. Enn bann premye swe pour ki zot bann zanfan, zot ava ganny bokou lafors, bokou kouraz pour zot kapab grandi byen. Parski zisteman, dan sa moman kot zot ankor bokou pli feb, i annan bokou bann dimoun otour zot ki kapab profit lo zot. Me anmenmtan osi, lo lot kote, i annan tou sa lazwa ki zot anmenn dan nou lavi. Zot anmenn bokou lazwa dan lavi zot paran, parski zot paran i vreman happy letan i war zot pe fer byen, letan i war zot pe al dan bon direksyon. Fer bann bon swa. Pa bezwen sey vin adilt avan ler. Pa bezwen sey grandi tro vit. Pran zot letan osi tou. Minis pour Ledikasyon, Prezidan e son madanm in osi ganny prezante avek en kado avek bann etidyan sa lekol. Dan mesaz pour Lazournen Nasyonal bann Zanfan ozordi, Minis responsab pour Lafanmir, Marie-Céline Zialor, in lans lapel pour ki nou fer byen pour asir en lanvironnman an sekirite pour bann zanfan. I azoute ki annou fer en promes ozordi pour atak bann labi ki konmela i en fleo dan sosyete. Lo son kote, LDS in dir ki konman parti o pouvwar, i pe travay dir avek gouvernman pour asire ki Leta i kontinyen ofer bann zanfan bann nesesite de baz pour zot byennet. Dan son mesaz, LDS in osi demann bann zanfan pour fer zot lavwa tande ler bann adilt pa pe tret zot byen. E mesaz Sef Egzekitif NCC, Yasmin Umarji, in dir ki zanfan i en kado presye ki nou'n gannyen e ki anmenn benediksyon dan nou lavi. I dir zanfan i bezwen ganny berse, karese e donn tou lanmour. Bann zanfan lekol Vijay International Praslin in selebre lafet zanfan ozordi. Pour sa lokazyon, sa lekol in organiz en lasanble spesyal kot bann zanfan in demontre zot talan atraver diferan performans. Sa ti dan lapoezi, sante e ladans. Bann zanfan ti'n osi sanz dan diferan kalite kostim, parey zannimo ek pirat. Today we're celebrating Children's Day, which is a really important day here in Seychelles, as it is in lots of countries around the world. So today we've been doing lots of fun activities for the children. We have been doing a little bit of learning, which they weren't too pleased about. But then we've had a bouncy castle in the hall, which to burn off all that energy. We've had a little parties in class and dancing and singing and so on. Every class has contributed a song or a performance, just to celebrate together, and all our parents are coming in. As you can probably see, they're just coming past us at the moment. Yes, you might have seen some pirates, but they're nice pirates. I know in these waters, pirates aren't always a popular thing, but these are very cute little pirates from reception, and they've been doing some work on pirates. They're gonna do a great little song and some poems as well about pirates. And how long have you been practicing? Well, it's built, I will say, a couple of weeks ago it was small, and then we practiced and thought, "Oh, this is looking really good." It built and built, then we invited the parents, and so for the last sort of week or so, we've all been practicing our absolute best to make it a really good show for everyone. E lo kote bann lekol gouvernman, laplipar lekol pou selebre lafet zanfan demen. Nou vwar kontinyasyon bilten. Lakour Siprenm in rezet demann sa koup Valabhji pour Sef Ziz Ronnie Govinden pa ekout sa de ka kont zot. Sa i sa ka anti-koripsyon ek zarm ek prevansyon terorizm. Nou pou annan en reportaz pli detaye lo sa size demen. Travayer Lotorite Lapes pe aprezan kapab travay dan plis konfor e sekirite. Sa apre ki zot in retourn dan zot batiman kot in annan travay renovasyon ki'n ganny fer. Minis responsab pour Lapes e Lekonomi Ble, Jean-François Ferrari, in al vizit zot ozordi. Sa batiman SFA in la pour plis ki 35 an e Lotorite Lapes ti vwar nesesite fer serten travay mazer lo la. Minis responsab pour Lapes, Jean-François Ferrari, i dir sa travay ti neseser an prenan kont kantite danze ki ti kapab annan pour bann travayer e piblik ki servi sa landrwa. Travay renovasyon lo sa batiman in kout ant 8 a 10 milyon roupi. Nou bezwen pa kit landrwa, ti annan en pe problenm fungus, en pe problenm striktirel. E nou'n lwe landrwa Espace pandan petet en bon tan, i ti pe kout nou en kantite. Alor, ti esansyel ki nou met lavi pour nou termin sa proze. I en proze ki annan en pe konplikasyon avek, renovasyon i enportan ki ou fer li tanzantan. Me selman i parler i kout plis ki nef. Ou konnen parler i annan koze ki dir, plito ou ti'n kraz li net, ou ti'n fer en nouvo. Me nou, nou pa'n anvi fer sa. Nou anvi gard sa striktir. E ki fer ki, dapre lenformasyon ki mon gannyen, me selman bezwen verifye, ant 8 a 10 milyon dan sa fourset apepre ki'n kout nou. I en pti pe plis ki nou ti pe mazinen, me selman si nou annan en bon prodwi, si nou staff i kontan, e si limaz SFA i ganny byen reprezante, mwan osi mon kontan. Minis Ferrari i azoute ki i satisfe ki bann travayer pe aprezan kapab travay dan konfor. I satisfe osi ki'n annan en bon travay ki'n fer lo sa batiman. Mon premye vizit isi, mon santi pour dir sa renovasyon i en sikse. Zot war zot menm, i byen fer, i nef, e bann staff in byen enstale. Ti difikilte kekfwa, parler zot en pti pe enn lo lot. Zot ti a kontan sakenn son biro, par egzanp, me selman nou pe travay plis dan open plan, sistenm open plan, e travay pli pre avek kanmarad. Me selman, sa i premye letap dan refer nou bann headquarters. Nou annan en building ki nou apel li the Steel Building, or en lot building ki nou annan, ki nou plan pour nou fer, pour nou akeyir bann departman pli teknik. I vwar ki bann travayer i kontan ki zot in retourn dan zot biro apre plis ki 2 an ki zot in travay dan batiman Espace. Plizyer lorganizasyon non-gouvernmantal ki konsantre lo proteksyon e swen losean pe partaz lenformasyon lo zot travay pandan en aktivite 3 zour ki pe fer kot Camion Hall. Sa aktivite Ocean Fair in komanse bomaten e pou terminen Sanmdi apremidi. Sa aktivite in organize pour koensid avek Lazournen Mondyal Losean ki le 8 Zen. Se Fondasyon Danny Faure ki'n organiz sa levennman avek bi edik dimoun lo lenportans proteksyon losean. And I praise and thank you, ocean, for the fun, the music and the joy, for the job and the Sa ti lanbyans kot louvertir Ocean Fair oubyen Lafwar Losean. Manm piblik in desann kot Camion Hall anvil pour aprann plis lo losean e ki bann lorganizasyon non-gouvernmantal pe fer pour protez e prezerv li. Joe Samy in ouver sa aktivite avek en performans son sanson Oceans and Visions, ki in dir i sipoze ankouraz piblik pour pran swen avek losean. Sa i en sanson ki mon'n dedye li pour losean. E nou, nou en pei ensiler, nou en pei lanmer. E lanmer pour nou i sakre. Alor, ladan, mon'n telman fer li montre son labote ki demann ou, i donn ou lanvi protez li. Losean i kapab nouri nou, i kapab osi detri nou. Gen si i mont en sel kou, be i kouver later, i detri kiltir lo bann lakot letan i monte. Ou konnen bann dimoun ki abitye lakot, kote ou pou zwe domino, kote ou pou detann, kote ou pou fer ou bann aktivite kiltirel, be pa i pas lo lakot, ou anmenn keksoz, en, kote nou pou fer nou piknik. Ou konnen letan tou nou lans in perdi. Donk, ou konnen, i annan tout en kiltir ki kapab perdi dan losean, kot dimoun i zet en kantite keksoz, tou sa ki nou pale nou zet dan lanmer. Lanmer i pa en dustbin. Fodre pa bliye pour dir lavi sorti dan lanmer, en. Se Fondasyon Danny Faure ki'n organiz sa premye Lafwar Losean pour edik manm piblik ki losean i soutenir nou lavi. Zot oule fer piblik konpran ki losean i zwe en rol kritik dan nou lavi e ki tou dimoun i bezwen fer zot par pour protez li, pour asire ki losean i reste ris pour bann prosen zenerasyon. Our main objective is to promote the importance of sustainable oceans. And today we've gathered around seven NGOs, seven, eight NGOs, artisans, artists. We've got the Maritime Academy, we've got the Department of Environment. And through this fair, everyone's gathered together to showcase what they're doing, the important and amazing work that they're all doing individually, but collectively to contribute towards the promotion of the conservation and protection of the ocean and sustainable development of the ocean. Parmi bann stall, i ti annan set diferan lorganizasyon non-gouvernmantal ki pe asiste sa aktivite pour partaz lenformasyon lo zot bann proze e ki fason manm piblik i kapab asiste sa zefor pour protez losean. We're here promoting a lot of the research that we do here in Seychelles. So coral restoration, working with whale sharks on photo identification and nesting sea turtles on the beaches of South Mahé. But we also want to talk to the general public about what they can do to help maintain healthy marine environments and protect the coral reefs and oceans that we have here in Seychelles. It's fantastic to have an event like this that allows the general public to come and see the work that's been done here in Seychelles. Lanvironnman i asset pli enportan. E nou krwar ki nou bezwen convey sa mesaz touletan, e zanmen nou pou kapab konmsi fer ase. So, mon kontan ki Fondasyon Danny Faure in organiz sa, e nou devret annan plis sa bann kalite levennman. Manm piblik ki ti la in apresye sa loportinite pour aprann plis lo losean. Enteresan, nou konn en pe plis keksoz lo lanmer, zannimo ki pe pase, bann keksoz ki pe touy zot. I fer sans konmsi pour fer. Fondasyon Danny Faure i oule fer en tel aktivite tou le lannen. Sa lafwar pou kontinyen demen 9 er ziska 5 er, e pou terminen Sanmdi 3 er apremidi. Pour le moman, i annan senk lasosyasyon peser ki pe ganny sipor avek SFA, me partisipasyon peser dan en lasosyasyon i vreman ba. Ki mannyer pour ankouraz plis peser pour zwenn lasosyasyon peser, ti size prensipal 20yenm rankont Komite Lenplimantasyon Zesyon Lapes Laliny ek Kazye Mahé Plateau, ICCP. Sa rankont ti fer kot lasal STC. Alavenir, Komite ICCP i swete ki i pou posib pour annan en federasyon peser. Me pour le moman, i pou enposib avek tigit peser ki i annan dan bann lasosyasyon peser. Pandan 20yenm rankont ICCP, bann manm ti diskit lo fason pour ankouraz plis partisipasyon dan bann lasosyasyon peser. Pli enportan se ki pour ranforsi bann lasosyasyon peser. Me la nou'n war pour dir i annan en kantite problenm. Parski ler ou get partisipasyon ozordi tre ba. Mon toultan dir sa bann lokazyon koumsa, se la ki peser i vini, i bezwen vini pour vin anmenn son pwennvi. Peser pa kapab reste Anse Boileau, Baie Lazare, Praslin, La Digue, apre ekspekte ki SFA i konnen ki pe pase. Se la ki sa bann dimoun ki reprezant en lasosyasyon peser i devret vini, met zot pwennvi devan, fer sir ki problenm ki zot peser i fer fas avek dan zot distrik i pe ganny anmenn devan. Sa son bi. Si nou pa fer sa la, demen, ler SFA pa azir, nou pa kapab dir nanryen. Parski ou pa kapab ekspekte CEO SFA asiz dan son biro, dizon, si FAR Praslin, Grand Anse pa pe marse pour li konnen. Si mwan mon pa fer konnen, demen ou pou kapab blanm SFA, ou blanm nou lekor. E se sa ki mon dir ek peser mwan. Pour ou for, fodre nou tou nou join ansanm. Si sakenn i bos son kote la, nou pa pou zanmen achieve nanryen. E nou pou toultan zis asize konplent. In ler pour nou aret konplent, in ler pour nou pran nou responsabilite. Nou ganny benefis avek gouvernman, sa ki ganny fuel concession, sa ki ganny lot, ay, be annou apresye, e annou montre pour dir, be, bon, nou annan osi nou responsabilite. Nou annan osi devwar pour nou montre pour dir nou bann peser responsab. Annou pa zis konplent, konplent, konplent. Annou azir. Pour annan en sekter lapes ki marse pour tou dimoun, tou bann partner dan sekter lapes i bezwen travay ansanm pour asire ki sa sekter pe ganny zere dan en fason soutenab. Nou bezwen travay ansanm pour gete kote nou pe ale. E sa komite la i itil akoz bann reprezantan diferan lasosyasyon in vin devan ek bann pwen ki petet nou pa ti konnen, ou petet nou pa'n pran li tro serye. E la i bon en pti rapel pour dir nou, be, gete, sa i en issue. E nou kapab osi, an menm tan, nou kapab dir zot, gete, i annan tel keksoz ki pe arive. Par egzanp, nou pe revwar lezislasyon dan lapes, i annan bann kalite lapes petet ilegal ki pe ganny fer. Ou konnen, donk, i en ekselan esanz e konman Msye Grady in dir, i enportan ki nou ganny tou sa partisipasyon bann peser. E nou bezwen osi fer keksoz pour ranforsi sa bann lasosyasyon peser. Prosen rankont ICCP pou fer le 22 Zen sa lannen. Prezidan Wavel Ramkalawan in anonse ki diskisyon in komanse ant lapolis ek International School pour rod en solisyon pour redwir konzesyon trafik ki annan Mont Fleuri, sirtou dan bomaten. In fer sa lanons pandan rankont piblik ki in fer avek bann zabitan Mont Fleuri. Sa i enn parmi plizyer size ki in aborde pandan sa rankont. Sa trafik la kot International School i lakoz retar bokou etidyan. Mon pe propoze ki zot konmans en alternativ kot bann paran i drop off zot piti en landrwa, such as Stad Linite or Stad Popiler, and from there, en bis i ava pran zot and bring zot to school. Dan plas 30 loto, i ava annan en bis ek 30 zanfan ladan, e sa i ava ede pour redwir trafik. ACP Denous, Asistan Komisyoner, in sinyal mwan ki pou dir, ofet, sa Lendi ki pe vini la, i pou annan en rankont ant lapolis avek direksyon lekol International School pour adres sa size e pour regarde ki mannyer keksoz i kapab ete. International School i devret kapab pey sa bis e fer paran fer zot kontribisyon, akoz i en lekol prive. Konmans mazinen pour konble kot Ile Soleil ziska anler Au Cap, nou a ganny plis later, Minis, ki zabitan Mont Fleuri a ganny en pe lakaz zot osi laba. Reclamation from Ile Soleil ziska Au Cap, non, sa pa pou arive. I pa pou arive e parey ou konnen, ti annan proze lotel Reef Hotel e deza EIA in ganny fer e lanvironnman in dir non, sa bout landrwa pou reste parey i ete. Ti a kontan konnen ki gouvernman i anvizaze fer kot ex Mont Royal, Forêt Noire, akoz tou resaman sa landrwa i abandonnen e i annan pa mal aktivite ki pe ganny deroule la, e sa i en lenkonvenyan pour bann zabitan dan zalantour. In annan plizyer plan pour li. Me selman la nou lo en pozisyon kot napa en plan aktyel pour li. Nou ti pou met Rehabilitation Centre anler, me apre sa, letan zot in vizit landrwa, nou dekouver ki pou dir i tro pti. Me le moman ki nou ava finaliz en plan, nou ava retourn kot zabitan Mont Fleuri pour zot konnen. Msye Rangasamy in koz bokou lo redevlopman, me nou pa'n tann ditou lo kote anba. Vi ki annan de trwa lakaz tousel, nou'n sey plede de trwa fwa pour nou ganny sa landrwa. Me nou pa'n zanmen tann nanryen. Mon ti a kontan konnen kote nou stand akoz lakaz i pe crack. Si ti posib vann nou sa landrwa oubyen donn nou, ti kapab refer nou redevlopman dan nou pos. Redevlopman Corgat Estate, mon anvi redevlop sa proze all the way ziska semen devan, fason ki donn nou en zoli vilaz letan in fini. Sa i plan ki nou annan. Parey ou konnen, nou konmans anler, nou pe desann, mon'n koz ziska faz 4, i ale ziska obor semen. Par kont, ou'n fer en pwen, nou ava analiz avek lekip pour nou vwar, me selman mon le zis fer resorti son proze li menm, i annan tou son full redevelopment ziska obor semen. Msye Prezidan, mon krwar pour dir i annan bokou maladi deor. Epatit pa tou dimoun ki konnen ki kantite ki annan. Ki mannyer nou ganny epatit, personn pa konnen. E mon krwar SBC osi kapab montre en pe an detay. Pa fodre al tro bokou ki pou fer zanfan per, me selman pou fer nou konnen kwa ki annan deor reelman. Mon osi krwar ki pou dir i annan en kantite keksoz ki pa pe ganny byen eksplike. E petet se pour sa rezon ki dan bann meeting piblik, mon'n pran en pe mon letan pour mwan parfwa eksplik keksoz ki mannyer i ete, zis pour retir okenn konfizyon dan lespri dimoun. Sa bann progranm edikasyonnel i lo azanda tou bann diferan minister, espesyalman Minister Lasante, pour kapab donn dimoun bon lenformasyon. Prezidan Ramkalawan in dir ki bann zabitan La Misère ki ti ganny afekte avek sa lensidan polisyon delo pou ganny zot lot bout konpansasyon lannen prosenn. I ti pe reponn en kestyon ki ti'n leve lo sa size dan meeting piblik ki ti fer yer Anse Royale. Nou'n pey en premye sonm bann dimoun La Misère, i annan en dezyenm sonm ki zot bezwen gannyen, me sa ki nou'n fer, lefe ki La Misère in ganny en premye bout, apre sa i annan bann lezot konpansasyon ki nou bezwen peye. Par egzanp, i annan bann dimoun Praslin ki reste obor stasyon PUC. I annan bann dimoun ki bann zafer fungus. I annan diferan lezot. Alor, sa ki nou pe fer nou, nou pe dir, les sakenn ganny en pti bout. 2024, zot pou ganny sa lot bout. Nou pran en lot size. Sa koupir kouran ki ti arive bomaten ver 10 er Baie Ste Anne Praslin e dan serten landrwa La Digue, i akoz kab ki fourni kouran dan sa bann landrwa ti'n andomaze dan en aksidan ki ti arive lo Zil Eve, Baie Ste Anne. Ti annan en kontrakter ki ti pe derasin en pye dibwa lo bor semen zis lot kote semen avek lekol primer Baie Ste Anne, e dan pe fouye avek excavator, bann kab elektrik ki pas anba later ti ganny andomaze. Personn pa ti ganny okenn dimal dan sa lensidan. Pour ki dimoun i ganny elektrik dan bann landrwa ki ti'n ganny afekte, PUC ti tanporerman fourni elektrik atraver en zenerater ziska apepre 4 er apremidi, ler travay reparasyon ti konplete. PUC i oule rapel tou dimoun pour fer zot konnen ler zot annan bann gro travay parey pour fer, pour ki i kapab fer zot konnen kote ki annan kab anba later. E se la ki mon pou termin bilten pour sa Zedi swar. Mersi pour ou ki'n swiv. Reste avek SBC pour larestan bann progranm. Parey labitid, dan ankor en pti moman, ou pou kapab swiv nou bilten spor avek Jefferson. E zis pour atir ou latansyon ki ozordi nou annan progranm News Extra ki pou pase lo SBC 2 apartir 9 er. Pour la, mon a dir ou orevwar e pas en bon kontinyasyon lasware.